¿Sabías que las castañas son un superalimento otoñal? Te sorprenderá saber todo lo que pueden hacer por ti. Para empezar, las castañas son bajas en grasa y ricas en fibra, una combinación genial para mantenerte saciado y evitar los antojos. Además, son una bomba de vitaminas y antioxidantes, lo que significa que ayudan a fortalecer tu sistema inmunológico y a controlar los niveles de azúcar en la sangre. Incluir castañas en tu dieta es una forma deliciosa y nutritiva de disfrutar al máximo del otoño. Imagínate un tentempié que no solo es rico, sino que también te aporta un montón de beneficios. Entonces, no lo pienses más. Aprovecha la temporada y dale a tu cuerpo un empujón de salud natural con las castañas. Verás cómo te lo agradece.